Alors dans le kit générique, pas M6 vu que c'est un M6, il me demande cette devise, tu vois. Trop gros, tu vois, trop gros. Faut des vis comme ça, tu vois, sur un M6 à la rigueur, tu vois. Donc du coup, faut que je retaraude les deux trous là et les deux trous là-bas, tu vois. Ça me saoule.